Tini Ramdayal bisini Pacific Club o phaikha. O club onek kwcham, prai 30 bosor hai kakha. 30 bosor se laikha na. Hingke o tin nok rok belai khe hamliya, nok rok belai khe kwcham wngkha. Club ni chini takhuk song rok ni sal kolok mani borok demand tongmani, omono naithothok khainani. Oro borok Durga puja phaikhe mwtai rok bo khaio. Bong club o kaisa MLA ni torof theke no solar bo rijak kha. Omono tini phai naiphaikha, omono tabuk MLA fund bai khe tangwi rijaknai. Pura tin change khaijaknai. Hingkha kai doga janala swlai rijak bainai. Plus tola o omono tabuk tiles riwi naithothok khai o club no barenda soh khai khlai rijaknai. Ang kha khlaio. Omo bai chini amchaio drugs rok jera chai tongnai kasu tini o chini o club ni onek bhumika tongo. Borok ni bagwi no o amchai rogo tabuk bo drugs rok bui oro phalnai rok chanai rok bo kom o amchaio. Hingkhe aboni bagwi no ang khatungkha je Pacific Club ni ekha bhumika tongo somaj no gori tisanani khetre o, chini somaj no naithok khainani khetro, sikla rok no kaham kaham khe tonnani khetro o club ni onek bhumika tongo. Hingkhe aboni bagwi khatungwi o club abo swlamnani bagwi ang o khepheno engineer rohornai. Ani MLA fund tongo, bas abo tabuk wngkok bai kha khe no bongno o club no ang naithothok khe swlamwi rwrwnai. Hambai. Nomo purana bwlai onek club na kwcham. 25 bosor wngkha Pacific Club. Abo aphuru se 25 bosor sir. 2007. 2007 25 bosor khe 30 bosor no khlai kha ha. Mono khairwana. Mono estimate ang o khete na engineer Kusing ni rohora na. Kusing ni rohore norok kong ta bukhere engineer Kusing khayana. Masang he. Saka o wngko cement takchar ha ha. Oi. Something kamo. 25 foot da busuk pho. Nung kona ble. Ang kai kai. Tabo ayang bo lama state highway ri mani. Abo tabuk tamo kha, tabuk jaga wngko laikha. Tabuk jokhon thakai ang kam mane khairina muchung le, tabuk thakai no. O aro bo baijal ungkulokni. Joto yang bo jaga rikha, yang bo jaga rikha. A je mat khaimani.